your makeup just so. Guess you don't know that you're beautiful. Try on every dress that you own. You were fine in my eyes a half hour ago. And if your mirror won't make it any clearer, I'll be the one to let you know. We gather here today in sight of God and the presence of friends and loved ones to celebrate one of life's greatest moments, to give recognition to the worth and beauty of love, and to add our best wishes and blessings to the words which shall unite Lucia and Ariel in holy matrimony. Let us enter into this celebration confident that through the Holy Spirit, Christ is present with us now. And we also pray that this couple may fulfill God's purpose for the whole of their lives. Al comenzar este nuevo capítulo en las vidas de Lucía y Ariel, ellos tienen cerca de sus corazones muchos recuerdos de Vidia, Antonia, Dennis, y Juan Manuel Afonso, los queridos abuelos y padrinos de Lucía. Reynold Iván Abreu, el querido tío de Ariel. Jan Rubén Díaz, él fue un mentor y Ariel lo consideraba un querido abuelo. Aunque ellos no pueden verlos, saben que están aquí. Aunque no pueden tocarlos, siente el calor de sus sonrisas. Good afternoon. I'm going to read a poem titled The Key to Love. The key to love is understanding. The ability to comprehend not only the spoken word, but those unspoken gestures as well. The little things that say so much by themselves. The key to love is forgiveness, to accept each other's faults and pardon mistakes without forgetting, but with remembering what you learned from them. The key to love is sharing, facing your good fortunes as well as the bad ones together, both conquering problems, forever searching for ways to intensify your happiness. The key to love is giving without thought of return, but with the hope of just a simple smile. And by giving in, but never giving up. The key to love is respect, realizing that you are two separate people with different ideas, that you don't belong to each other, that you belong with each other, and share a mutual bond. And the key to love is inside of us all. It takes time and patience to unlock all of the ingredients that will take you to its threshold. It is a continual learning process that demands a lot of work, but that the rewards are more than worth the effort. And that is the key to love. May your honeymoon last a lifetime. Y le acabo de leer un poema que se llama La Llave del Amor. Y para ser felices, las llaves que mencionan es comprenderse, perdonarse, compartir y respetarse. Mucha comunicación, mucha confianza entre los dos y que la luna de miel les dure toda la vida. Felicidades. Hola, yo quiero leerle algo de la Biblia que para mí es muy importante y creo que para todo matrimonio es muy importante de estar cerca de Dios, que nos ayude en todas las cosas que pasan durante el resto de nuestra vida. Y es muy parecido a lo que la muchacha le leyó, pero es más sobre Dios y sobre el amor que debemos de tener, no solamente como marido y mujer, sino también como familia, como hermanos, como amigos que todos somos. Y una nueva familia, alguien que nos van a ahora acompañar en todos los momentos que nosotros vamos a tener de aquí adelante. El amor tiene paciencia y es bondadoso. El amor no es celoso. El amor no es ostensioso ni se hace arrogante. No es indecoroso ni busca lo suyo. No se irrita, no lleva cuentas del mal, no se goza de la injusticia, sino que se regocija con la verdad. Todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera, todo lo soporta. Corintios 1, de 13, 4, 7. Les deseo muchas bendiciones a todos y más a ustedes.
Los quiero mucho. Gracias. Lucía y Ariel, hoy en día ustedes están haciendo un compromiso para el resto de sus vidas. Continúan siendo pacientes, amables, comprensivos y considerados el uno al otro. Compartan sus sueños y felicidad. Sean fuertes el uno al otro cuando las cosas no vayan bien. Piensen como una pareja y no dejen que sus opiniones individuales prevalezcan. Acepten el uno al otro como son, con todas sus calidades y debilidades. Sean mejores amigos y no se olviden de mostrar su amor al decir te quiero a menudo. Ámense, cuídense y apóyense desde la energía de su juventud hasta la fragilidad de la vejez. This is the declaration of intent. I'll ask Ariel first. Ariel, do you take Lucia to be your wife? Do you promise to be true to her in good times, in bad, in sickness and in health, to love and honor her all the days of your lives? I do. Lucia, do you take Ariel to be your husband? Do you promise to be true to him in good times and in bad, in sickness and in health, to love and honor him all the days of your lives? I do. It's time for the vows. Lucy, you have been my best friend, mentor, playmate, and greatest challenge. But most importantly, you are the love of my life. From our reconnection over Starbucks coffee, we have been on a ride for the ages. Over the last 3 years, we have become BFFs traveling through the Caribbean and the U.S. Despite the challenges that we have faced, they have only made us stronger and increased my love for you. As we embark on our voyage as husband and wife, I promise to always support and encourage you through the highs and lows and all the in-betweens. As you know, I love to talk, but for the sake of time, I just want to let you know that I'm truly blessed to be a part of your life, as which of today becomes our life together. Love you. Ariel, I vow to make you happy, to make you laugh, and to always be there for you. You're the first person I want to see in the morning and the last person I want to look at night. I look forward to sharing the smallest moments, like how you love to listen, but love to talk even more. Words cannot describe how much I love you. You make me a better person. You're the one that cheers me up when I'm down, supports my dreams, and guides me when I'm lost. You're my partner in crime, my best friend, of course, my goofy best friend, and my one true love. I love you. Antes de proceder al intercambio de anillos, quisiera pedir a todos los invitados de Lucy y Ariel que piensen las cosas bellas de la vida que desean a esta pareja. Envíeles amor de lo más profundo de sus corazones, que el matrimonio de ellos no cambie con el tiempo y que solo se fortalezca con los años. Lucía, take this ring. As a token of my love. As a token of my love. I marry you with this ring. I marry you with this ring. With all that I have. With all that I have. And all that I am. And all that I am. Ariel, take this ring as a token of my love. I marry you with this ring with all that I have and all that I am. The years of life are as a cup of wine poured out for you to drink. The cup of wine contains within the sweet wine of happiness, joy, hope, and delight. The same cup at times holds the bitter wine of disappointment, sorrow, grief, and despair. Those who drink deeply of life invite the full range of experiences into their being. Esa taza es un símbolo de la promesa que han hecho el uno el otro para compartir juntos la plenidad de la vida.
A medida que beben de esa taza, reconocen entre sí que sus vidas, hasta el momento por separado, se han convertido en un recipiente en que se vierten todas sus penas, alegrías, esperanzas, temores y todos sus sueños, en la cual se encuentran sustento mutuo. This cup is symbolic of the pledges you have made to one another to share together the fullness of life. As you drink from this cup, you acknowledge to one another that your lives, until this moment separate, have become one vessel, in which all your sorrows and joys, all your hopes and fears, all your dreams will be poured, and from which you find mucho sustenance. Muchos días se sentarán en la misma mesa y comerán y beberán juntos. Que sus vidas sean dulces y llenas a rebosar. Many days you sit at the same table, eat and drink together. May this cup be sweet and full to overflowing. Ahora a los padres que por favor pónganse en pie. Sus hijos van a hacerles un homenaje. La vida sin amor es como un árbol sin flores y frutos. Con ese pensamiento en mente, pasamos por un momento a los padres que darán tanto a estos dos a través de los años. Ellos hoy tienen una gran alegría en sus corazones. Ustedes han visto a sus hijos crecer tan rápido, parece. Ustedes vieron madurar, desarrollar en espíritu, emociones, conocimiento, en la sabiduría. Ustedes estaban ahí cuando se encontraron y pasaron a crecer en amor. Ustedes han llorado, reído, y se dan cuenta de que muchos de sus sueños son realidad para sus hijos. Ustedes oraron y proporcionaron orientación para ayudarles a convertirse en las personas que son hoy. Ustedes le darán amor a través de los años y ahora en día lo hacen una vez más, prometiendo su continuo amor y apoyo. Lucía y Ariel desean agradecerles por todo que han hecho y que sepan lo mucho que los aman y aprecian. Gracias. ¿Pueden darle un abracito? Que haya verdad, entendimiento entre los dos, que ustedes disfruten largos días llenos de esperanza, paz y tranquilidad. Que Dios los bendiga y que esté con ustedes siempre. Que el Dios de la paz guarde la puerta de su casa, la puerta de su corazón. Que el sol brille sobre tus hombros, que el viento sople siempre a tus espaldas, la lluvia caiga suavemente sobre tus campos. La vida sea su amiga, cada día, cada noche, cada paso del trayecto. Que la paz de espíritu esté con ustedes y sus hijos, desde el día que tenemos hoy aquí hasta el día de final de sus vidas. By the power vested in me by the state of Florida, I now pronounce you husband and wife. Ariel, you may kiss your bride. Been together for a while now. We're growing stronger every day now. It feels so good and there is no doubt I will stay with you. As each morning brings a sunrise and the flowers bloom in springtime, on my loving you can rely and I'll stay with you. I will stay with you through the ups and the downs. Oh, I will stay with you when no one else is around. And when the dark clouds arrive, I will stay by your side. And I know we'll be alright. I will stay. Ooh.
I'll stay with you. Oh, I will stay with you through the ups and the downs. Yes, I will stay with you when no one else is around. And when the dark clouds arrive, I will stay by your side. And I know we'll be. Baby, it's been an awesome day. Thank you for looking as beautiful as you are today. You look gorgeous, no matter what anyone says. you look like a princess. You deserve a castle like Disney. It's been a wonderful ride. It's been a fun ride to this point, and many more rides to go. And I'll always be with you through the ups and downs. Ariel, don't forget that I will always be the Minnie to your Mickey. I'm extremely thankful for this special day that we're having, because I truly, truly love you, and I'm happy that I have found my special someone, and that's you. I wrote you a little love letter, and I hope that you enjoy it, because it's from the heart. If I could go back in time to before we met, I'd look for you and find you sooner, so I could love you longer. Our day is finally here. After months and months of planning it, it is finally here. All of our friends and family members are here to join us in celebrating this happy day. So I hope I don't fall. But if I do, I know you will be there to catch me. You haven't fallen yet. So that's a good thing. I can't wait for you to see me walking down the aisle, which it was amazing. It was a great feeling just to know that you're there for me. Everyone will be looking at us, but the only person I want to look at is you. Today, I'm not just marrying the love of my life, but also my goofy best friend. To me, you're the most loving, sweet, and smart individual that I have ever met. You inspire me every day to dream bigger, to work harder, to open my heart to all the beautiful things that life has to offer. I love how you treat me like your partner in life. You value my opinion. You bring me up when I'm down. And together, we face life with a positive attitude. I love you not only for who you are, but for who you inspire me to be. You make me want to be a better person. You show me there is always light at the end of the tunnel. And most importantly, you have a sexy butt. I promise to always be by your side. I promise to lift you up when you fall, to always slap your butt in public, to inspire you the way you have always inspired me. We have had a roller coaster ride of emotions between our good times and our bad times, but we still came out on top. But it was all worth it, because after today, I get to call you my husband. I will always love you to the moon and back. Your wife, Lucy. I love you more. Remember, I will always be the Minnie to your Mickey.
atención hasta estas puertas que están aquí de frente, porque vamos a presentar un grupo de personas muy importante. Estoy hablando del Bridal Party para hoy, señoras y señores. Así que, por favor, recibamos de inmediato, dame música, DJ. Recibimos de inmediato al Bridal Party, comenzando con Diana y Alexander. Let me hear you guys. ¡Woo! Seguido por Erika y Elliot. ¡Fuerte el aplauso para ellos! A really big round of applause por Tiffany and Alan. ¡Come on, guys! Aquí está Tiffany y Alan, señoras y señores. ¡Oh, I love it! Seguido por Liz y Michael. Señoras y señores, lo que a mí me gusta llamar los VIPs del Bridal Party, aquí está. The best man y the maid of honor, Sharon y Javier. Oh. Javier, hermano menor de Ariel. Señoras y señores, por favor, ahora todo el mundo póngase de pie, todo el mundo de pie. De inmediato, todo el mundo de pie, por favor. Quiero que ahora todo el mundo agarre la servilleta que está frente a usted ahí en la mesa. Agarre la servilleta. Pure high, pure high, pure high. Y empiece a shake, señoras y señores. Porque para mí es un verdadero placer presentar por segunda vez ever. Aquí está Mr. and Mrs. Breakdowns, and many difficult decisions. We become friends during the most awkward, pubescent, brace-faced time, and I never would have pictured all these years later
I'd be standing here giving a speech at this wedding, bringing together my best friend, and I can't believe I'm saying this, her husband. We've shared a lot of tears and a whole lot more laughter, and I know I wouldn't be the person I am today without her. I'm so, so proud of the amazing person she has become and the life she's chosen for herself, especially the man she's chosen to spend the rest of her life with. The love you share is so rare and special. I'm sure not a person in this room has trouble seeing that it will last a lifetime. Ariel, I know you'll take care of her and be her shoulder to cry on and hand to hold through life's scariest times when I cannot. I know you'll love her unconditionally through all ages and stages of life. We all know that love isn't perfect. It isn't a fairy tale or storybook. It doesn't always come easy. Love is overcoming obstacles, facing challenges, fighting to be together, holding on, and never letting go. It is a short word, easy to spell, difficult to define, and impossible to live without. Love is work, but most of all, love is realizing that every hour, every minute, every second was worth it because you did it together. I read somewhere that love is a friendship that has caught fire. May your fire stay strong, bright, and filled with love and laughter forever and ever. To Lucy and Ariel. Ahora que mi amiga lo dijo en inglés, lo voy a decir en español yo. Yo a Ariel lo conocí en unos 15, hace como casi 10 años ya. Un día estamos practicando, tenemos un break ahí. Y yo dije, bueno, vamos a hablar con este chamaquito aquí. Y empezamos a hablar y hablamos y hablamos. Todo el mundo que sabe Ariel sabe que cuando empieza a hablar, olvídate, la noche entera. Y si empieza a hablar de Europa, ¡ay! Están ahí una semana. Bueno, Ariel siempre ha sido un amigo que fuimos a diferentes universidades. Él jugaba de pelota, yo no jugaba de pelota. Bueno, pero de todas maneras, cogimos nuestro camino y todavía somos mejores amigos. Las veces que yo he venido de la universidad y él me llama, oye, Rubio, vamos a pescar, vamos a hacer esto, vamos a salir. Y la mejor parte de todo eso es, cuando salimos nunca vamos a la discoteca, nunca vamos a, tú sabes, a hacer cosas ahí en la calle. Siempre, oye, ven para la casa, vamos a poner una fogata aquí. Hablarlo un poco mierda, tú sabes. Y esos fueron los mejores tiempos de nosotros, que yo me recuerdo. Siempre estaba ahí, si tenía problemas, ahí estaba. Oye, Ariel, tengo un problema aquí, tengo un problema ahí, ahí siempre estaba. Ariel siempre era muy maduro. Y le doy gracias mucho por Ariel. Y a Lucía también la conozco hace tiempo. Nunca pensé que ellos estaban juntos, pero Dios tiene una manera de poner a la gente donde debe estar. Y yo dije, no, Ariel para encontrar a mujer va a ser difícil, porque para controlarla cuando él habla, mucha paciencia. Y efectivamente, Lucía tiene paciencia. Casi alguna vez habla más que Ariel, pero mejor amigo que ustedes no hay en este mundo. Mejores hijos, y que los padres tuyos pueden testificar de eso, no hay. Y cuando el día viene, mejores padres que ustedes no van a ver. Le pido que Dios la acompañe. Ustedes tienen una vida que van a lograr tantas cosas que nos van a sorprender a todos nosotros. Ya nos han sorprendido a nosotros, pero tanto más. Pido que te acompañen, que te dan la vida que merecen. Sabe que familia siempre va a tener, amor siempre va a recibir. Y que Dios te dé una vida que merecen, de verdad. Que Dios les bendiga. Bendiciones. ¿Dónde empezar? Muchas emociones hasta este punto, mucha experiencia, llora, ríe, como dice Celia Cruz, la vida es la hora, hay que disfrutarla. Muchas gracias a todo el mundo por compartir con nosotros aquí en este día, también la parte de Lucía y de mi familia. Mucho gusto, le quiero dar gracias por estar aquí con nosotros en los momentos buenos y los malos, apoyarnos. Cuando no había más nadie ahí para apoyarte, tú vas a tus padres. Mami, papi, muchas gracias a ustedes por siempre estar ahí con nosotros. Le quiero dar gracias a todos ustedes por
estar aquí hoy y compartir con nosotros en este día tan especial. Lo mejor de todo fue que se pudo tener la boda afuera, no llovió. Pero más de todo, le quisiera dar gracias a Nene, tía Nene y Rubensito. Si no fuera por ustedes, no estuviera aquí. Y le agradezco todo lo que ustedes han hecho para nosotros. Eres como un tío, eres como mi abuela de Estados Unidos, como te digo. Lola es mi abuela cubana y tú eres mi abuela gringa. Siempre han estado ahí por nosotros, usted y Rubén, que afortunadamente no está aquí con nosotros físicamente, pero sí está presente espiritualmente. Y muchas gracias por todo. Se lo agradezco desde el bajo de mi corazón. Buenas noches. Good evening. Hola, mi nombre es Lucía Casas. Hello, my name is Lucía Casas. It sounds a little bit weird, but I like it. Para esos que personas que me conocen saben que no me gusta hablar en público. Me da miedo, pero hoy es un día muy especial. No escribí nada, no tengo unas palabras bellas, pero viene de mi corazón. Le quiero dar las gracias a mis padres por darme una educación, enseñarme que con mucho trabajo toda la vida es posible. Le quiero dar gracias a Papá Dios por tenerlos a todos ustedes hoy aquí conmigo y porque Él sabe que mis abuelos queridos están en el cielo viendo. También le quiero dar gracias a una persona muy importante en mi vida. Para mí, ella siempre no me ha tratado como una persona izquierda, una persona que no conoce o una persona alejada. Me ha tratado como una nieta. Ella fue, como Ariel dijo, mi abuela americana. Y esa es mi querida tumba, Nereida Casa, Nereida Ruiz. I would also like to thank all my friends and family members who were able to come today to share the love that Ariel and I have. We have gone through a lot of ups and downs, but we have made it. We're here today. And I know we're gonna do lots of good things in the future. I want us to celebrate today. I want us to have fun because for some of you, this may be the last time that we get to see you. I know we're moving in 2 weeks to Texas. You're all invited and welcome to visit us. But. Esta es la última vez que para muchos de ustedes no van a ver. Nosotros nos mudamos en 2 semanas para Texas y quiero que hoy brinquen, bailen, coman, tomen, que lo celebren a lo máximo. Y otra vez, muchas gracias a todos, a mis nuevos padres, a mis padres, a todo el mundo por estar hoy aquí. Ustedes son muy especiales para nosotros. Cheers. Los hombres les debe pasar lo mismo que cuando van a ser padres quisieran tener un niño, luego les nace una niña, sufren una decepción y después la quieren tanto y hasta cambian de opinión. Es mi niña bonita con tu carita de rosa. Es mi niña bonita
preciosa. Mírenme aquí, yo soy el fruto de su gran amor. Yo soy su hijo, soy su creación. ¿Qué les parece? El tiempo pasó y aquel gran sueño hoy se realizó. Mira, mamá, tienen sus ojos un brillo especial y la sonrisa no puede ocultar. Yo la conozco, sé que está feliz. Si soy su hijo, su razón para vivir. Mira, papá. Nadie como tú para hacerme reír. Nadie como tú sabe tanto de mí. Nadie como tú es capaz de compartir mis penas, mi tristeza, mis ganas de vivir. Tienes ese don de dar tranquilidad, de saber escuchar, de envolverme en paz. Tienes la virtud de hacerme olvidar tu miedo que me da mirar la oscuridad. Solamente tú lo puedes entender y solamente tú te lo podrás creer. En silencio y sin cruzar una palabra. Frankie, you know, just cause you ain't me, don't hate me. As
a matter of fact, you should thank me. Even if you don't, you're welcome, young kids. Jigga, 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 zow. Who got the keys to the world now? Yours truly, blah, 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 blah. They can't, they won't, they never will stop the party. Good time. Give it to me, I'ma give it to you, now give it to me, I'ma give it to you, now give it to me, get funky, get funky, now stop. I bet y'all having a good time out there. Place to be.